Nyob zoo phooj ywg, lub sij hawm no kuv es tuaj saib cov paj ntawm no yog kawg teb li. Cov ntawm no yog peb ob tug txiv ntxawm hab peb ob tug ua, tab sis cov ntawm no yog tus peb Hmoob tsis tshua siv, tab sis cov Nyab Laj kws nyob teb chaws ntawm no puab ho siv cov ntawm no. Zoo li cov ntawm no ces yog mus ib tauv ces yog cov zoo nkauj heev ces yog cov kws 200 theeb mus rau 205. Ho yog pheej heev ces mas yog kws ib plaub caug theeb los yeej muaj. Ntawm no yog ib cov kws tawg yuav tsum muab looj no, yog tsis looj no ces tawg lawm, tsis looj no ces nws tawg lawm, tawg lawm ces yuav tsum muab looj, mas tawg mas zoo li no phooj ywg, zoo li no. Yog mej leej twg muaj sij hawm no los ho tuaj yuav peb cov paj ntawm no coj mus siv paj tsab peb caug, coj mus tej tub tej ntxhais los saib, lossis yog koj muaj ib tug phooj ywg koj yuav lug, koj coj mus khaws koj tus phooj ywg ua ib lub paj tsab peb caug, yog ob tug phooj ywg sib raug zoo ua ke, mas tej nom tej tswv ntawd los pej xeem los yuav cov paj ntawm no coj mus khaws tej nom tej tswv los saib los yog ib qhov zoo, mas yog peb leej twg ua tau los mas yog ib qhov zoo heev. Tab sis muaj tej tsob zoo li tsob no, zoo li tsob no 4 lab, 4 lab los muaj yeej muaj, 3 lab los yeej muaj, lossis yog zoo li kws 500 theeb los yeej muaj tag nrho. Muaj pheej yig hab muaj kim tab sis yog peb leej twg xav yuav kim los muaj cov kim, ho peb leej twg xav yuav cov zoo los yeej muaj cov zoo. Es nyob ntawm no muaj ntau ntau hom tsob ntawm no. Zoo li tej tsob nyob ntawm no los yeej tau yam ntawd ib yam. Peb leej twg nyam yuav cov paj no los peb tuaj saib ntawm no, yog leej twg tuam deb tsawv no los hu xov tooj ntawm no es kuv xaav tuaj los peb yeej xaav tuaj tu ncua tsev. Es peb mam caum kuv qaab, peb mam saib rov tom qaab saib kuv coj peb tso saib nws zoo li cas. Ces cov paj ntawm no tseem nws zoo li no, zoo li no. Lub ntawm no yog ib txoj kev tsheb nam tsheb, kev tsheb coob heev, es mus tsim nrov nrov cav pem peb tsis tshua hnov los tsis hnov tau npe li cas. Tab kuv tsis tshua thaij zoo, vam vam los peb txhob ntaus nqe li cas es peb mam sib ntsib dua.